Hello friends, today I will introduce a beautiful composition in Panjab Gharana. It's a Keherwa Laggi pattern. First you will learn the teta theta, the teta theta, te teta theta, the teta theta, te teta theta, the will be reverse the index finger, the teta theta. First the teta theta, te teta theta. মায়াটি কিন্তু খুব সুন্দর করে লাগাতে হবে।
धिने तित्ता। Next one, धा धे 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 धा धे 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 धा धे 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 धे. All Maya will be engaged. धा धे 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 धे. Alternatively गे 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 गे. धा धे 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 धे. First धे धा धे index finger. धा धे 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 धे. All are alternatively vice versa. धा धे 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 धे. ता धे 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 धे. धित्तकत्ता. धा धे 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 तकत्ते धे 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 धा धे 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 धे. धित्तकत्ते धित्तकत्ते धे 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 धे. धित्तकत्ते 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 धे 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 धे. धा धे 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 धित्तकत्ते धे धे धे. धा धे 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 धित्तकत्ते धे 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 धे. This is the style in Panjab Gharana. So friends, if you like this bol banis and Laggi pattern, Keherwa variation, kindly put your comments and subscribe my channel. বন্ধুরা যদি ভালো লাগে অবশ্যই ভিডিওটি লাইক দেবেন, আপনাদের মতামত জানাবেন, আর এখনও যদি আমার চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব না করে থাকেন করে দিন এবং বেল আইকনটি প্রেস করে দিন, তাহলে পরবর্তী ভিডিওর নোটিফিকেশন সব পেয়ে যাবেন। আজ এই পর্যন্ত, বাই, টাটা।